Horas madihita namar pungu di bagasan Bornginon. Adorang so masuk hita di bagasan pertangyangata. Tapa hohoma, tapa radema rohata, martangyang bema hita di bagasan rohata. Amin. Tapuji matuhata marede hita sian buku ede nomor 120 ayat sada rodi ayat 2. Mar hite-hite gorni di bata ama, dohot gorni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot gorni to di porbadian atau mapalangit dohot tanoon. Amen. Songono dohatan ni Tuhan Yesus. Martua ma akan namawas male midahati goran, ay pabosuro donasida. Martua ma akan ayastodi, ay idaw nasida do debata. Haleluya, martangyang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na sohatu dosan, amanami salileng nileleng na. Asini roham do na mga ramoti hami, siyan nasailaon rasi rasa nuaeng. Jala asini roham do na mga lehon barita naulii, gabe hanguluan nami. Saya si maroham, say buhay marohanami, jala lehon to dimna badiai. Asa huat tu si hami sude panugunogum, dohot pabahenamu na balgay. Payan mahatam di bagasan rohanami, asa mardame jala sonang hami, jalalam ibaru rohanami marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Turpuk epistel di pertanyangata di bagasan Bornginon, ima natar surat sin buku ni Pilemon bidusada ayat 8 sahatu ayat 10 pitu. Tajahama margati soring. Songonon mahatani debata. Ope gudang dunian hiras ni rohaku di bagasan Kristus mangarodihon natama tuho. Alai alani holong hirohai tagunan mau mengelekele nunga songoniau Paulus nang matua jala tarihot nuain alani Kristus Yesus. Asa hulekelek maho ala ni anak kokku si Onesimus nahutubuhon
dinatarihuton ahu. Naso marguna do ibana na jolo diho. Alem muaeng marguru na situtu do diho nang diaw. Nahusuru do ibana mulak tuho, do sonrohakku do ibana huetong. Na Indonian tiopok ku ibana, asa sikapmu ibana kapture-ture honau. Di natarate doau alani barita nauli. Alai dangolo au mabain agia aha, anggo sosian pamotoanmu, asa unang songon naso tarjua dengan basamu. Naeng masian lomo ni roham. Atiki alana ubain nasirang ibana sapo basyakko, asa gabe saliling na ibana riho. Dada benaposom ibana, tung lobisian naposo, songodongan na hinaholongan, lumobi diahu, labbehama diho, mangihuton ruhut tanoon, tole di bagasan Tuhani. Asa molo dia toko ahu dongamu, jakon maibana songon ahu. Song ni mahatani debata, martua donatu mangihon hatani debata, jalan na piopsa. Amen. Asini rohama dihamudo hodame nasian debata amanta di bagasan Kristus Yesus Tuhan tai. Amen. Damang dainang naniholongan itu hata ujahan jamita di partang yang atta bornginon tersurat na di buku panguhum bidu 10 ayat sada rodi ayat 4 ujahama dihita songonoma didok disi dungi tua masih Simpson tu timna gabe di idama sada boru-boru di timna sian buru ni halak Palestin. Jadi nako ibana muse asa dipabuatu amana dohot tu inana ninna do. Adong do huida sada buru-buru di timna sian buru ni halak Palestin. Ope sebuat hamu mai bana bahen jolmaku alai ninna amana do inana matu ibana dang adong huroha di tonga-tonga ni boru ni hahangim maneng di tonga-tonga ni sadok hounta bahe jolmam Ubain tung lau ho membuat borusian halak Palestin akana marhulup jadi ninna sisim somma tua mana ikoni mana buat tomu diau ai ibana do hasaloan ni rohaku alaidang diboto
anggona torasna tungsian Jehovah doi ai mangalului parbosiran doi bana dopak halas Palestin ai tongon gumonggom Israel do halak Palestin ujui wala nido sahane turpukta damang dainang na niolongan ni Tuhan ta Yesus Kristus jalan na niolongan di tonga-tonga ni aga parhuriaon marhite turpukta taboto do ise si Simpson jala sering don dibain gabe sada drama maneng sada sarita na dipilimkan di tonga-tonga ni nahumaliang tak baik sudut hakristenon do sudut ni na dihabirang tahun marhiti-hiti ma nung alam taboto jala takas songo dia si Simpson di panggongkomina di tonga-tonga di bangsong Israel dung sahat bangsa Israel tutano Kanaan ima masa hakim-hakim di dok mai tu hita di bagasit kion di basabata panguhum dung sahat nasida di tanoi dang adong raja nasida dang adong pemimpin sudi sibuk mangula akaulaonna jadi molo adong porang itur tubuh ma sahalak siani pemimpin na pinilit ni debata imana ni dok na hakim dung sai porangi ngamo nang bedasida la magosongoni mai hakimi dang apala berfungsi be baru adong mamusin amasa di tonga-tonga di bangsoi merbada ima namar maharangi itur tubuh di sisada panggonggom ima panguhum hakim-hakim jadi termasuk ma si Simpsonon 40 tahun maliling na digonggomi Filistin bangsa Israel di hati hai ala ni juju de batama ibana asa di palua bangsoi siang gonggoman ni halak Palestin marhiti turpukta beringot taman di sisongon dia di bahid debata asa anggiat sahat baga-bagai tunasida ala beringot taman sa turpuktain si Simpson na mengengger-engger mamereng boru ni halak Palestin gabe pardi jabuna pardi hutana maneng jolmana sada tujuanna ima asa pantu pahon ima nakingna tersurat di ayat opati mangigil parbosiran maradepon halak Palestin alai songkot do di rohani amana do inana bahasa iko buatom mui bahasa ikoni dang adong beharwana asing ninna amana do inana tibana naing beringot tamasiat turpuktain secara keseluruhan anggona toras ni ima ama dohot ina nisi Simpson na burjudo laho mangihuton aturan ne debata na digonggoppon tu bangsa Israel na so jadi buatomu paropuan sian halak Palestin jalaido dipaingot amana do inana tiba dang adong beharua daong ikonido buatomu gabe zalmaku ninna si Simpson. Di sini berengotang orang tua yang setia kepada aturan Tuhan dan menanamkan hal itu
tutonga-tonga ni akka pinomparna. Orang tua napa botohon ima hati kosan kebenaran firman Tuhan. Di tonga-tonga ni akka pinomparna. Sai perjolo do di patorang ibana. Tu si Simpson puak mana asing dang tama molo siani buatom. Alay dang ditangyo si Simpson ayo ibana di si ido hasoloan ni rohaku. Hasoloan ni rohaku. Dilanggar ibana titah maneng aturan ni bangsa Israel. Ala nari langgar nai gawe tubuh do di ibana muse aga hamaulan di tonga-tonga ni napaluahon bangsa Israeli sang kongkoman ni halak Palestin. Dung na diulahon ibana na di rohana gawe mago magogo na pinasaha ni debata tu ibana. Dibuat perempuan Palestini ay pabuay mana dia do gogom bahasa buy songoni gogom ipabuat la igutik kono bu nai la sumargogo be ima ala diulahon na melanggar hukum na pinasaha ni debata tu bangsoi alai nakpe dilanggar ibanai perbinoto do debata disaluhut nai jala dipakai debata do nama sai gabe dalanna paluahun bangsa Israel sian tangan ne Palestin nang be si bata melanggar ibana alai dipakai debata situasi kondisi na songoni gabe dalanna lau paluahun bangsa Israel ala narang bui gabe abatan ni akasi songoni ima baga-baga ni debata. Misalnya tahun di Tuhan Yesus Kristus roro imana musepa dua haliot tu portibion gabe rohita mandokun unang maco roho merdosa do behami gabe hita mengatur tidak. Tapi apa yang sudah dikatakan Tuhan pasti akan terjadi. Anong di baga-baga hod debata tu bangsa Israel ikom malua do hamusian Palestini bayano di debata do bagaimanapun carana asa malua nasida sian situasi na berneti marhiti-hiti terpuk tomma beringot tama ngolu ni si Simpson songoni ma ngolu di bangsa Israel jelas songoni do si pata ngolut tara di tonga-tonga ni perngoluanon marhapor siaon tutuhani sepata tapalua gawe malua magogo ni debata na dihita gawe malua asin rohani debata na dihita gawe Allah ita sepata moruk sesabala mangula nari roha-rohat tasad diri habe gawe hasusado namasa gawe mago do gogo gawe mago do pasu-pasu ni debata molo tatadikon ibana di tonga-tonga ni ngolutta songa si Simpson alani ima di banggasan tikion di pargogoi hita marang naahapi na masa di tonga-tonga ni ngolutta marang na situasi songa dia pihitan nuaing manang na adong hagyo ni rohata ikon apunat taon ikon apunataan manang na ahama cita-cita ta so tunggabe ta tinggal hod debata hinor hon ni so tung tatadikon hapor siyaw ta hinor hon ni akka sakap ni pikiran ta doho rohata boy do darapotay na sinakapan ni rohatay tatadi kon ibana boy dapota alay para sa tokina do dihitay dangadong nagabi hot bahkan gabi do narong tuhita ima so si Simpson diuhum ibana
gabi lau mate dodo halak Palestini na gugugugui panggogomi lau patuduhon asin rohani de bata ala ni situasi para loon ni bana na hurang denggane di bagasan di mahita saunari di paingot di perdalanan ngolutaon so tung tatiru ma sifat parangene si Simpsonon di tonga-tongane hapor siauta hok ma tatiuk Tuhani asa hok gogonai dihita hot gogonai dihita mangula akau lauta nabui mengancam ngoluta alai bana dodongata dangarong be na patut manaduhon hita jadi ima berengota molohianta tadi kon debata tajau muse songo si Simpson ngau tadi kon Tuhan liam majiau sawoti gogo na salelengon asa ho patuduhon na margogo doho ninna ilio debata lau iyo jarhoni mana ma pertungguli tiangi lau rupa ma ima inganani lau itipai jolma na di bagasani lau mate doho ibana mate jadi neng dohonon na molohia tatadikot debata Tuhan maha pengasih dan maha pengampuni molohia hita merdosa maradupun ibana rohita tibana Tuhan dengan lapang dada membentangkan tangannya roh maha mutuau alai unang bedi ula biatong dosa unang bedi dati mangulahon dosa jadi marhite-hite turpuk tahun di bagasat parngoluanta sigano pari di tengah-tengah ni keluarga tahuriah HKBP jeruju di tengah-tengah ni keluarga akka margata akka punguata di tengah-tengah ni keluarga naeng magabe parri peni debatahita songon topik minggu tuari minggu artina parri peni debata nasai toktong manangihon suara ni debata di tengah-tengah ni ngoluna parri peni debata ibana mas suami kita adalah istri nang pebawa alai gabe istri bagaikan istri yang menerima berita sukacita dari Tuhan itu sendiri ai ido nang baga-bagani Tuhan Yesus rodo au mangalap hamu sugut oliokku mahamu bonokku tu banua kijang ninna pasti ro jadi disima pakiota tu topiki naing mahita gabe parri peni debata namangulahon lomone rohani debata nasetok tong mian di bagas ima harajau ni debata di tengah-tengah ni ngolut tahun jadi mosongon na dia benuaing pergulmito ni ngoluta kainang adong na berduka songon dongatan waing adong na maguan aka parutungan alani pandemion adong na terganggu mangula aka ulaun adat alani pandemion do akalan na asing nai padaraman keuntungan pos maruata di pargogo itu hanido hita so si Simpsonon unang sepati tagabi mangula ulaun ni hagio ni ririta alai tapasa masudi tutuhani gabi aka jolma nasatia mahita tu ibana amin martangi yang mahita Tuhan Jehovah debata amanami na marhabangsa di banua kijang dipilit hodo sada panggonggomi na julu di bangsa Israel ima si Simpson jalahu boto hamido sian awal satu ujung ima sarita maning hatam na tersurat di Bibeli taringot tu si Simpson gambaran doi Tuhan di tonga-tonga ni bangsa Israel lihatihai asa gabi muba nasida jala gambaran may nang gabi sulu-sulu dihami
noaing di bagasan perguluan nami siganu par. Tutu Tuhan huadopi hami do mara, huadopi hami do tantangan di tonga-tonga ni hasianganon. Naolo sipata molo lupa martangiang, lau gabe gali mangadupi i. Alay marhiti hatam di bagasatikyon, naposom si Simpson, dang songoni be parangin nami, alay mardalam mahami di pajuwomo. Dang hagio ni rohan nabi be, hasoloan ni rohan nabi be, hupang asahon hami, alay lomo ni roham nama, hulaun hami di tonga-tonga ni ngolu nami, manang di dia pe hami mangalakah, di perkerjuan nami, di angka keluarga nami, di angka saluhutna, nabui marparsaurak kami, sayhoma namian di hami. Jala maparangihon hatam hami, gabi ulima sude dengan sude, nanggogo na pinasaha mutu hami, todim purbadiyay, samian terus di hami. Aidona gok manggogohon hami, mangodupi na masa di tonga-tonga ni ngolu nami, na mangajar-ajari hami, mardalan di hasyanganon, na manuturi hami, mangulahon akaulaon lomone roham. Unang pasobu hami Tuhan, di hadirion nami, alaiton dimma namian di hami kanup marsada-sada. Matang yang nami Tuhan, marhiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Martangiang mahita. Tuhan Jehovah dek batama nami namaringana di banua gijang, marhiti Yesus Kristus Tuhan jala si pangolu hami, di bagasa bodarion ale Tuhan rodo hami tu adopan munabadia pasahat tu puji-pujian hamaleton nami Tuho, ala dipakilalau kami Tuhan asido dengan dibasam namad dongani hami saat roditikyon, gabe boy hami marhahi pason jala tu mangihok katam, nagabe bohal ni partodion nami dinalaho mangula akasulaon nami nang dinala mangalakaon akasilakaon nami hami. Tuhan nami jala debata nami nunga di patolhas naposom ale Tuhan hatam. Nagabe bohal nami di parnguluan nami asi rohap Tuhan ajari hami mangat tusi hatami asatarat tusi hami ale Tuhan jalabui huanguluk kami. Tuhan jot-jot do tutu molo suhar akka nahu pikiri hami tu akka na terjadi ale Tuhan siganu pare di parnguluan nami. Alai mangidu hami tu ale Tuhan ajari hami lau mangat tusi asa unak gugu nami do pikiran nami hupang asau kami. Alai asa tok-tok kami ale Tuhan marpangu cadiat tuho jala mangido panuturiot cakko ai hodo ale Tuhan jala ido posni rohanai martuhat tokko naleonomu nadumenggan dingolu nami. Asal matok-tok kami ale Tuhan di bagasa posni roha jala marpangu cadiat tuho disude parangumiton dingolu nami. Mau lihat madiho Tuhan debata homa tok-tok dongan nami nang dinalau pagudang-gudak kodok mengajar-ajari akayanakun napi nasahat mutu hami. Tuhan nami jala debata nami dang margugu hami ale Tuhan songot jol mahami lau mengajari memudai akayanakun nami alaina posdo roha nami molo mardongat toko hami ale Tuhan na tau bui do ale Tuhan anakun nami ajaran nami jala anakun nami ale Tuhan gabe bui nasida gabe jol masiolo ajar dibahani ale Tuhan asiroham saya dongani pergogoi perbisui hami marhite todim to di porobadiai asa boi hami oleh Tuhan mengajari memudaya ke anak nami asa hobar tulomo ni rohami pangalahu nasida unang loas nasida oleh Tuhan
manibil siak katam unang luas nasida le Tuhan mangasaon guguna doho pikiran na alai satoktong nasida le Tuhan marpangucadian nak tuho Tuhan nami jala di bata nami akaya nak nami le Tuhan marsada-sada tuho mau pasat tami sia mulai name satu nama godang diakka persikola le Tuhan homa toktong nama leo bisuk tu nasida asa marhabisuon nasida le Tuhan asa gabe boy jolma sitiruon nasida di tonga-tongan yakka pergaulan na Tuhan nami jala di bata nami molo dinalau mangaluli perkarejuan na penasida homa toktong nama dongani na mengajari na mengurupi na perbisuhi asa boy nasida le Tuhan mangalului persiajaran na hobar tu akka parbinotoan persikolaan naong di adopi nasida Tuhan nami jala di bata nami di tiki-tiki sonarion le Tuhan di botohodo ya le Tuhan di namasa di negara nami on ima pandemi covid 10 sia songoninang di Portibion alai na posdo rohanami ale Tuhan martuhat toko hami tuhodo hami ro marhapurusa jamlang mangalu-alu sai padao mahami siap pandemi covid asa boy hami ale Tuhan di bagasan las niroha hei pasun nasikop lau mangulak kasulon nami tarlumobi Tuhan lau mamuji pasangapon guar muda badiai Tuhan nami jala de bata nami na posdo rohanami na tok-tok perbisuhamu akka perhabistaran asa tok-tok nasida ale Tuhan menemukan hal-hal naik baru laho padahon pandemi covid 10 sian akan amarhosa natino pami Tuhan nami jala dewata nami napos doro nami dasi do tolong ni roham saya pasolohot mahami ale Tuhan asa tok kami ale Tuhan marhapo rusan holat tuho jala ido ale Tuhan pos ni rohanami martuhat toko ale Tuhan dangadong natar pangasao kami di ngulu namion dukon ni ho dibani Tuhan asiroham molotuk pe dang boy mago pandemi covid 10 sia tonga-tonga ni Portibion alai asiroham sai padau mahami siani asa boy hami le Tuhan toktong di bagasan hai pason mau lihat mariho Tuhan dewata sudah akaruas ni huriam pele Tuhan toktong do pasatami tu tangamuna badiai asa homa Tuhan nama dongani nama ngaramoti jalan nama masu-masu di sude parangmito ningoluna molo adong na di bagasa persahiton asirohap Tuhan sai pasu-pasu jamat pamatang nasida asa marhitei Tuhan boy nasida marhai pason ditiki na jopok boy mangulok kasulaon na tarlumowi tu Allah mamuji pasangapon warmu na badiai Tuhan nami jala di bata nami ngulo adong na di bagasan arsak apuli Tuhan unang loas nasida le Tuhan maddate maddele alaya satok tongi bana marpos niroha marhaporusan jala mangido panuturio siakko disude parangmiton ningoluna Tuhan nami jala di bata nami holak kodo ale Tuhan na terpangasau kami di ngolu namion di bani Tuhan siasi roham dongani urupi hami di sudia parangmito di ngolu nami Tuhan di bagasa tikyo pele Tuhan pasat kami do tangamunda badie sudi perhala do ni huriamon asa homa Tuhan nama leo bisu do gogo do tai paso dinasida asa martaba-taba gogo bisu do apistarana lau patariatson hatam tu tiki-tiki na naing ro asalam marbungaran ale Tuhan hatami di tonga-tonga ni Portibion suak songoninang di luar namion mau lihat mariho Tuhan debata nungalab bagas borngin nang mula be mahami tu bagas nami be asirohap Tuhan dongani urupi hami di nalau mulak tu bagas nami be pajupang dot akka keluarga nami di bagasan hai pasod do las niroha Tuhan nami jala debata nami nang amak padita nami dot keluarga nanek tinggal honnai pe di lingkungan on tu tangamuna badiai mo pasatami nasida asa homa Tuhan nama dongani na mangaramoti na padao cia naka parsahito dot paramaran jalan na padao cia sudi aka tai-tai ni sibolis dot tai-tai ni aka parjahat Tuhan nami jala di bata nami pardosa gudang dohami ale Tuhan di bani asiroham sayurasi ma hadosa on nami asa tamahami rotua dopan mi jala tamahami hasahatan ni pasu-pasum marhite Tuhan Yesus Kristus Tuhan jala si panguluhami upasatami tangiang pangiduan nami otuho asima roham dihami Tuhan debata amen.
mahita datan nami ali Tuhan pasahaton hamoleaton ni rohanami tuho di bornginon dihahipason gugunang tiki na nilehon mutuhami tarbaik kami ganup siap bagas nami mandapoton bagas joromon dinamasihol hami ali Tuhan tumangihon hatam naung pinasahat ni naposom pasu-pasu mahami saluhut na Tuhan terbaik kami mangulahon obar tulomoni roham sian hata naung hubigid hami di bagasan bornginon pargugui mahami songon natoras asa terbaik kami mengajar-ajar kaya nakon nong pinalumehon mutu hami moliate madiho Tuhan macai gudang gua ka asido holong ni roham naung dipatol hasho tuhami ganup mersada-sada di ruas ni hakabi peresot jerujuan aka naung tamatan sian sikolana mengalului perkarijuan dapat nasida le Tuhan perkarijuani asima roham pasu-pasu nasida uju mangula akka ulaun nasida asa marhite sian ulaun nasidai lam gadda ale Tuhan hapor siaun nasida nang dongan nape di lingkungan na gabe si tumaddaho nangakaya nakon ni huriam pele Tuhan naung gudang si hol rohana lau mar hasohotan di palumehok kodo ya li Tuhan di tonga-tongan yakaya nakon ni huriamon alaya li Tuhan akan nama kirim dope na sujupang dope nasida dohot nahi naholongan ni rohana nasida pehu pasahat tami matuho homa na patongotonia li Tuhan ditikina lehonom mumay pajupang dohot akarokap ni todina di akaruas ni huriam na masihol ali Tuhan di parianak konon nang ipe ali Tuhan pasahat tami matuho sihol ni rohana nasida homa nampap lumehonia li Tuhan ditiki na lehet lehonon muma akayanak di tengah-tengah ni nama kirim ali Tuhan nang di bagasan bornginon upasahat tami hamaleotion ni rohanami di huriam nasai tokto ngali Tuhan diramotiho terbaik kami ali Tuhan boy marpungu di bagasan las ni roha dau sianaka namar sakap nasohina lomohon ni roham nak kami saluhutna Tuhan di bagasan bornginon hubuak kami di tangiang nami ruas ni huriam natongon marsitau non ala naung jumulu dia lapos ada amas yang tonga-tonga ni keluarga nasida pargugui ma keluarga saluhutna na marsitau non ali Tuhan asa toktong di bagasan pos ni roha nasida ramotamu do nasida pait temar sugut ditaruhon nasida amanahin holongan ni rohana nasidai tu inganan parsatokinan omatoktong napasikopon narikot di namasai asima rohama li Tuhan di bornginon ali Tuhan jumangulok kami di inganan nami ganuk mersada-sada tuhoma hupasahat tami daging tod dinami asahoma toktong ali Tuhan na mga ramoti hami daw siya maranida ging doho todi daw nang siyan sakap naso hinalomohon ni roham siya nakadonga jolma na martahi akka hajahaton Tuhan di bagasan bornginon hubuak kami nang ditangiang nami akayanakon ni huriam naikon holang sian keluarga sian natoras hinorhonnya kaparsikolaan nang dialalani perkarijuan ramoti nasida toktong ali Tuhan asima roham nang akadongan nami peli Tuhan naneng mangulun di bornginon alay dang jupang nasida inganan panisiuan hinorhonnya kanamasa nang nasida peli Tuhan hupasahat tami matuho
Homana mamasu-masu nasida nama kauli nasida dohot holong mi asanang nasida pe boy mangulun di bagasan Bornginon soju pangmara di nasida. Tuhan di Bornginon hubak kami di tangyang nami sude akka ruas ni huriam na sopot somarama sopot somarina homa toktong nama masu-masu nasida asa toktong ali Tuhan di bagasan las ni roha mangadupi akka ari-ari naung pinaradim di nasida saluhutna songoni nangaka dongan nama balu homa toktong na margugui hon huhut mangaramo ti nasida asi marohama ali Tuhan sai pasikop manarikoti asa marhite-hite saluhutna ali Tuhan martaba-taba las ni roha nang hapor siaon nami tuho asi marohama li Tuhan di Bornginon mangido hami sesama dosa pangalosyon nami asa unang alani i Tuhan tarabat akka pasu-pasu naung pinaradim di hami saluhutna matang yang nami nahusob bahok kami tuho marhite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amen. Kristeni manongka Tuhani tatangya koma peliata ali debata amanami na di Banua Gijang hodo haroruan saluhut sileho-leho na dingkan dohot nasa uli basa na mauliutus upasat tami masen lohom itu hami pilihan nami tuho sejalo mai gabe na khusus di jolong pasu-pasu majarang motia saparhasyang hami pilihanon pati bulhon rajomu itu ngatongan ni huriam do di portibion buhai marohan nami marhiti-hiti tordim asalam mutadda hami godang ni sileo-leom itu hami asalam girgir hami madok mauliati tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amen rap hita mangido di tangiang alia manami na di Banua Gijang sai pinurbadia magwarmu ero maharajamu sesaut malam roham di batongon sana Banua Gijang leo matu hami serong hangoluan siapari sesama dosa nami songon panesa nami di dosa dengan namar dosa tu hami unang hami tugiut tu pangunjunan waluma hami sian pangago ay horo na puna harajaon dohot hagugoon rodi hasangapon sa liling na amen. Sinirohan ni Tuhan Yesus Kristus
dot holong ni rohani di batang amanta, do persauran itu di perbadia mana mangaramoti, do hutna masu hamu saluhutna. Horas madihita ala patu pautaruan non acara jamwelu di namoding molo boy tada hoti molo soboi pe dang pola dia ante maliate